Bula vinaka ragone. Nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko. Vinaka vakalevu sara nomuni dau sema tiko mai ena noqu ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Nikua eda na vulica tiko kina na ulutaga ni vula vakaviti, ka da na vulica sara ga na vula i Balolo Levu, se na yacana vakavavalagi na vula o Noveba. Ni sa vakarau, meda vakarorogo sara yani. Na cava sara mada na balolo? Na balolo ragone e dua na mataqali manumanu ka vaka tu na irairai ni baca ni qele. E kune e Viti, na yatu Kuka, Tahiti, Samoa vata kei Toga. Ena vanua vakaPolinisia e dau vakatokai me yacana na palolo. Ena so tale na vanua e dau yacana na paroro. Ia, o vei keda e Viti e yacana na balolo. Na balolo ragone e dau cabe mai vakarua ena loma ni dua na yabaki. Kena imatai dau cabe mai ena vula i Okotova. Vakatokai tiko na balolo lailai, baleta ni lailai wale ga na balolo era cabe mai ena vula o Okotova. Na vula o Noveba e vakatokai me balolo levu, baleta ni levu na balolo era cabe mai. Raica na iyaloyalo oqo ragone. Na balolo e vaka tu na rairai ni baca ka qai dau cabe mai na maliwa ni cakau. Oqo ena loma ni waitui ragone. Na ka era dau kaya na qase, e dau tagavi se qolivi na balolo. E Viti e dau kune ena yasayasa vaka-Ra, mai Yasawa, na yatu Mamanuca, dau kune tale ga mai Kadavu, Cikobia kei na so na vanua ena yatu Lau. Da raica mada na cava e dau yaco ena vula i Balolo Levu. Ena vanua e dau se e so na senikau, vua tale ga e so na vuata. Ka da raica mada oqo na cava mada e dau yaco ena vula o Balolo Levu. E dau vua ka matua sara ga na uto. Au kila vuqa vei kemuni o ni sa raica ka kania tale ga na uto. E Hawaii e yacana vei ira i ke na ulu. Ena so tale na vanua ena Pasifika, Tokelau, Samoa vata kei Toga, e yacana tale ga na ulu. Ena vanua vakaTahiti e yacana na uru. Ia mai Viti ena yasayasa vaka-Ra era dau vakatoka na vua ni kau oqo na uto me kulu. Da raica na isema ni veiwekani e tiko e Viti kei na veivanua ena Pasifika. Da raica tale ga na vainaviu ena gauna oqo e sa tekivu dreu, ka sa da raica tale ga na veimakete levu e Suva kei na veitauni tale eso. Da kila na vainaviu dau taleitaki baleta na gauna e dreu kina kamikamica. Vakacava na maqo? Donu vinaka ragone, gauna oqo e sa matua ka dreu tale ga, ka sa sobe na veivu ni maqo ena veiyasai Viti, vakauasivi ena yasayasa vaka-Ra. Vakacava e wasawasa? Na gauna oqo ragone era sa dau maqusa na noda marama me ra sa gole yani ki wai me ra laki qoli. Gauna tale ga oqo e sa biu yani ki wai na susu se uwea me rawa ni ra coko kina na ika. Vaka tale ga kina na qari, ena gauna oqo e sa tekivu me matua ka ra sa maqusa na noda veimarama me ra sa gole yani ena veigusu ni uciwai me vaka na Rewa, na uciwai mai Ba, mai Sigatoka, vaka tale ga kina mai Navua, me ra sa laki tobo qari. Da raica oqo ragone na veika e yaco tiko ena vula i Balolo Levu. Levu sara na ka eda vulica ragone. Vakavinavinakataka yani vakalevu vei kemuni ena nomuni vakarorogo mai meda mai vulica vata na itukutuku ni vula i Balolo Levu se na vula o Noveba. Vinaka vakalevu ragone na vakarorogo mai. Au nuitaka ni o ni na qai sema tale mai na noqu italanoa ka tarava me toso tiko ga na noda vuli. Ni moce mada.